Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҟны есышықәса имҩаԥысуеит аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа рзанааҭ дырра аҳаракыра аазырԥшуа арратәи абаҩрҵәыратәи зыҟаҵара ахьынӡарымоу аилкааразы азшьаҭара. Ари планла иарбоу усмҩаԥгатәуп, иара мҩаԥысуеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут идҵа инақәыршәаны, изырхогьы ахылаԥшырҭа аусзуҩцәа рзанааҭ рмаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара иахьынӡазыҟаҵоу аилкаара ауп. Ас еиԥш азшьаҭара иахысуеит аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа аҟәшақәа рҟны ус зуа, насгьы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аппарат хада аусзуҩцәа. Ари иалнаршоит дарбанызаалак аусзуҩ иазыҟаҵара ахәшьара аҭара, аԥышәарақәа аднакылоит, насгьы абаҩрҵәыратә зыҟаҵара аҳаракра шьақәнаргылоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ааӡаратә ус азы аусбарҭа. Абаҩрҵәыратә зыҟаҵара агәаҭараан анормативқәа рыла ишьақәыргылоу аԥҟарақәеи ашәарҭадаразы атехника иқәныҟәоит. Азшьаҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуа аицлабрақәеи аҽазыҟаҵарақәеи ирыҵаркуа адисциплинақәа рацәоуп. Аусзуҩцәа еиуеиԥшым аҩра ахкқәа, аҽышьҭыхрақәа, атәара уҳәа рҟны ирымоу аԥышәа аадырԥшуеит. Абаҩрҵәыратә нормативқәа аусзуҩ дхаҵоу, дыԥҳәысу азгәаҭаны ишьақәыргылоуп. Ас еиԥш азнеишьа дарбанызаалак амилициа усзуҩ иазыҟаҵара аҳаракыра аҿаԥхьа иқәгылоу аҳасабтәқәа рынагӡара дахьынӡазхиоу иаанарԥшуеит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩ изын арратә баҩрҵәыратәи зыҟаҵара азы есышықәсатәи азшьаҭара азанааҭ азы дырра арҳагоуп.